No nos quedó ni tiempo de estarnos grabando ni tomando fotos. Miren, aquí están los animalitos. Solo el cocodrilo no vino ahora, pero ahí está su disfraz. Todos son disfraces de reciclable. Miren, ahí han puesto solo papel y de sus cajitas van las decoraciones. Miren qué lindo este leoncito. La serpiente. Venga, el leoncito. El elefantito, mire, muy bonitos los animales. Felicidades. Adiós. Adiós, animalitos. Adiós.